Hodai sal Dimapur shahar te monsoon season te pani bishi giri kena rasta, residential building aro nala khan underwater submerge hua bishi dikhi kena ahi ase. Dimapur te olop din age te para hodai pani giri kena bishi jaga te flood hua dikhi paise. Etu sal tu Dimapur te bishi bar flood hoi ase. Flood hua karan properties, choka laga saman, appliances aro alag saman khan bishi nuksan hoi ase. Dimapur te hodai bar pani olop girishe koile flood hua karan tu land encroachment aro nala bhal para banai kena nathaka karan ase. Drainage system bhal nathaka karan pani gira samay pani jabole jaga nathaki kena water logging hoi jai aro etu hi nahoi kena nala bhal thakile bi janta khan para khushi khushi jaga aro nala khan te chapra phela karan nala block hoi kena flood tu hoi ase. Janta khan bi civic sense cholai kena chapra tu misa mishi jaga te naphelabo lage. Aro etu upor pani gira samay power shutdown hua karan janta khan bishi dukh pai ase. Dimapur te pani gira sat sat power shutdown tu 2 din 3 din upor hoi jai. Nagaland laga commercial hub te flood hoi thaka karan tu natural nahoi kena man-made disaster ase. Pani gira season te Dimapur laga bishi colonies khan tu mini river nishina hoi jai ase.